FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Fiji. Ena yakavi vinaka nikua, rogoca, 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 Baby Shark. Mai, mai. Fuel, o sa fuel, refresh and win with the Total Energies and Coca-Cola. Ena yakavi vinaka edaidai. Veikidavaki tale vei kemuni kece sara. Sa donu vakadua. Sa vakabula vei ira na sema tiko mai, Baby Shark. Ia, ni bula vinaka na sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena yawa ni veiqaravi qo na Suru na Belo. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara sema tiko mai na veikoro vakaviti, veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, nomuni talevoni veikoyaki, o ni sarasara tiko vaka mai kina ena yakavi edai, au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Ena dua tale na gauna ni noda Suru na Belo, ka sega ni guilecavi o kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani. Ena duidui vanua cava ga e vuravura o ni sa lai tiko kina, ni bula vinaka ena dua tale na gauna ni Suru na Belo oqo, na yakavi ni siga Vukelulu. Suru na Belo kei cei, Samu? Total Fiji. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, Baby Shark, daru vakabula tiko vei ira na veiwekani sa sema tiko mai qo, ka vei Bill Baleisuva. Ratou a sema tiko mai na Facebook Live ni Viti FM. Ka vakatale kina ena TikTok Live ni Viti FM. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Dou bula vinaka tale na wekaqu dou sema tiko mai qori ena YouTube Live ni Viti FM. Ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Taukei e Varani. Isa. Vakatale kina vei Tuasai, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Ia, bula vinaka Siko Domonibitu, bula vinaka, isa, bula vinaka Bill Baleisuva, kei ira kece sara na mai tale ni cakacaka. Vakabula tale tu ga ena noda wavu levu i Suva, vei kemudou kece sara tabana ni kasitaba, dou vakarota Turaga Tai, mai, isa, na matamata i Vatenitawake, na katuba i Vatenitawake, ni bula vinaka Turaga Tai, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Turaga mai Ba, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Ben Kroi, bula vinaka vei Laisa Tui Wainunu, vakatale kina vei iratou na staff ni RCA Manuba, Yadri, vei Tevita Vodo, Osea Kuruneyala, o Ratu Meli, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka nikua, vakatale kina daru vakabula tiko vei Mere Simpson. Sema tale tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakatale kina vei Marama kai Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland. Sema tiko mai ena live stream ni Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Sa lomalevu tu yani Nuita Place, Wemaqera mai Taveuni. Vei iratou kece sara na nona vuvale. Bula vinaka vei Susana Ralovo, Lewa Davetawalu, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, daru vakabula tiko vei Pu Eli, Iliesa Sogu, Veiyawa, Meme Benji, dou sa bula vinaka. Na vakabula tiko na vuvale nei Meli Nacalevu mai na vanua levu o Brisbane. Dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Io, sa bula vinaka Andrew Cikiwaia kei Tevita Bailewai mai na vanua levu o Niusiladi. Sa vakabula tiko yani vei Sevu Radrodro mai Santa Rosa, California. Qo dua na turaga qo dau tere calata vakadua na Suru na Belo Samu ena veigauna kece sara, e. Vakabula tiko yani vei Allen Boy Yacana Vasavu, o Tubalavu Teo, isa, dou bula vinaka o Noa Vuniwai kei Zinat Aman kei Lena Vuniyacawa. Isa, dou bula vinaka mai Fairfield, mai California, mai Amerika. Dou bula vinaka na vakarogo tiko mai na yakavi edai. Sa vakabula toka yani vei Karleni Tabuanoka. Qori. Isa, bula vinaka Kara, bula vinaka Bill Caucau kei Tuks Delai. Ena wase ni yau ni veiqaravi qo na Suru na Belo kei Total Fiji. Bula vinaka vei kemudou na vuvale na Qumi na Kelo kei Temalesi Raniu, sivia tiko qoka na ka na sa dina. Mai na vata Kubulau Bua, Viliame Caucau ga qoka, qaravi tavi tiko na afternoon shift mai na Nevis. Ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Tubalevu Teo, dou sa bula vinaka. Ei, gone, kono mada vakamalua, amen. Jona Evo, bula vinaka mai Sabeta o Nadi, kei Bill Balaisova, dou bula vinaka vei Etuate Nasova kei na matavuvale na Kona. Ena yakavi vinaka edaidai. Sa tara vakura me vata i loma ni koro e mai Nakasa, ka vakatale kina vei Lautiki Vikatoria, dou sa bula vinaka. Tou na vakabula tale ga vei Vata Va Ratu Kalou, Litiana Dirogoi, dou bula vinaka na wekaqu, lomata'i ni vei Baby Shark, ena yakavi vinaka edaidai. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vakatale kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dou vata voli mai, sa vakarau vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Na ka ga me ra cakava qo, Baby Shark. Dua ga mai nomuni like, dua nomu share. Qori. Ena noda live ena yakavi vinaka edaidai, e? Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira na gonevuli ni sereki tu na vuli, marautaki tu na vakacagicagi ena rua na macawa. Ragone, na gauna sa dodonia, rogoca ga na ka e tukuna o na kei ta e vale. Ko ga ya mo cakava. Kakua tale o vakarorogo e dua na vanua, se nanuma mo lai veimurimuri e tauni. Ena koto mai vei iko na leqa, e? Bula vinaka vei Tori Kasalusalu, Seruia Soyara, ena sema tiko mai Seattle, mai Washington, dou sa bula vinaka. Mirini Tuvateki, bula vinaka vei Draubula na turaga, se tarava qori me qai vatavi keitou na draiva ni K9, na nodratou na kasitaba i Suva, sa ini mate, sa dina. Epeli Draunidalo, dou bula vinaka mai Dubbo, mai New South Wales, Vaseva Tabua, dou bula vinaka, Waimanu Road, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. E kamica tu ga qai kaci. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena gauna qo, sa da donuya tiko na yawa ni veiqaravi na Suru na Belo kei Samu. Kei Total Fiji. Daru vakabula tiko vei Esira Daugunu. Sema tiko mai vei Saruba ena yakavi nikua, Joe Vesu Kiwai. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakatale kina vei Bulou Viti Arai. Balewai, sema tiko mai na vanua levu o cei? O Invercargill mai New Zealand. New Zealand. Vakatale kina vei Tinai Ju, dou bula vinaka. Semi Drodro, bula vinaka mai Makoi, Lota, o Adi Mira, o Torika, se tale gulu cavi kina, ratou kece sara mai vei Samu, Seruaia, o Vaina Suli kei Siko, Ditui, Lenani Cakau, dou sa bula vinaka. Ia bula vinaka Susana Matila, o Siko Domoni Bitu, kei Eta Rokosele. Isa, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Flagstaff ena yakavi vinaka edaidai. Ema Waqa Vakatoga, isa, Ema Waqa Vakatoga, bula vinaka Ema Waqa Vakatoga, bula vinaka marama mataqali ena yakavi ni siga Vukelulu edai. Sema tiko mai na kena levu, na kena vinaka, e dua ga nomu like qori, e dua na nomu share, sa na tomana tiko na nodaru veikilai ena ivolamata. Isa, bula vinaka tale vei Seko ni Tucakau, sema tiko mai qo na vanua levu o Toga, Matanisiga, sa vanua vinaka levu tiko yani, Lilivia Gusuivalu Sokoa, sa drau bula vinaka. Ia bula kemuni. Kei Kiang Island, dou sa bula vinaka, vei Lautiki Viketoria. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena vuku ni Suru na Belo, cavuti na vakavinavinaka levu vei Total Fiji.